Wetu awu. Papa kanuditesha kwa kujina de. Meme ndi papa Jean Kasonga. Papa Jean Kasonga. Ah. Papa nenu kibantu bakulumba. Eyo. Ninge bakwa unguja kwa kubansonga badi batulonda pingeu. Chitu babikili ni maya munzubu chini kwetu kasayo. Ah, bwa kwetu kasayo chili babikili ni maya munzubu. Maya rino munzubu cha busho watu nono. Pinde wo maya ari ahita mushinga babikili ni maya munzubu dibidi dubwele mudibaka. Kusela weba mukashi. Dibari badi bakuseleshe mudi wa luhetu lwa mukashi awo. Kiuru kumbana kumpala kwa tatu endo muledi wa mukashi abumvaga imudi luhetu alto. Kumpala kwa tatu endo mukashi kudi atukumbele bigendi bano kumukuseleshe ubumukuseleshe mukashi mudi luhetu lwenda. Anji kuye kuno kumaya ari chakule cha kumbele wako. Tatu endo wa mukashi ashisha kulonda. Wa luseka lwa muledi weba we muntu mulume. Nusu kuyikude chakule kumbele wako. Anu tatu weba mukuledi muyi. Weba kumbele. Kiuru wo janjele kuje chakule cheba kumpala nuri ula nzolo. Mwakumubweshe munzu mwamudu muntu sangila tatu endo mukubwela kwa munzu bo jende lya mbedi. Mamweba gina makuye kuja shima yakwe banyi kuna maya mweba. Tatu weba kaimwani kuyikudia tato. Kiba wewe mwana mulumawa. Kichiri babikila maya munzu. Ah, then wetu tusuna twela munzu bwa ari heta mushinga dibidi dubwela mudibaka. Ah. Ah. Ndi bwa bamamu baba nsonga kashi bienda midia chimwa. Ah, lusenga kuleji banyi luseka lwa nsonga kashi. Siwase nsonga kashi. Wa musiti. Mpindesi wafidi luhetus. Mudi wa luhetu awo. Kiru kumbana kuikubwela munzu kumpala kwa tatu endo wa mukashi igala tatu igala mwana wa mulambu. Mukwambu igala mwana wa mulambu. Wala muri mulambo bala muri mulambo wako uje uje mulambo wako. Tatu endo wa mukashi kina mwakuye kuja chakwa mwana endo abakashe ko hari mudi wa mulambo kai mwana kuikuja tokimaya munzu bwawo. Ah. Ah, balukutu bakwabo. Ah. Chemba nukatu mu manebo. Bakwabo ba ta mwana nashe tatu wendela mwanenda. Ah. Tatu wa baluma eshi mamu wa ba wendela mwanenda. Eyo. Ari mwana ulala nwambiru uh, mukwa mwine kena bwakuno nashe mai mina munzu buto. Ah. Nashe bo balamba shimbishi yekena bwakuja chintu chochibwela ni munzu yekena bwakuja to bienza na umbisha. Ah, Ye kiwo. muje dufanye shibienza. Ah, munemekele mukeshi wa bakala ye mudia uri mwa kudi kondaka janyi mukwa buri mwa kusama kuheta bubedi nango hadi bakatambakana baheta bobu ni mbwalu mukade cha kwa mwana anyi mukana maya muzuba kwa mwana pindi kuri mushindo wajiluka wo maya awo maya ngu mayi nge hadi uluka.